wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Dumateng Bapak Kepala Sekolah SD 1 ingkang kawula hormati Pak Mansur, Bapak Ibu ingkang purna saking kedinasan ingkang kawula hormati. Sing penting ampun purna dari mengajar dan mendidik. Niki diterusaken. Mbah Maimun itu pesen, kalau sampai tidak bisa jadi orang yang menguasai keilmuan agama secara sempurna dan banyak, cukup mengajar alif ba ta saja atau mengajar yang sederhana saja, yang penting itu menjadi amal jariahnya sampeyan gitu. Kira-kira begitu. Kepada ibu-ibu sedaya, bapak ibu sedaya yang saya hormati, ini Mbak, saya atas nama tuan rumah mengucapkan terima kasih atas kerawuhan jenengan sedaya. Matur nuwun diberkahi panggonane. Tentu kita ini sebenarnya sama. Profesi ini awake dhewe niku sami, sama-sama pendidik. Maka kalau siang hari ini suruh mau itu hasanah ya kurang tepat. Lebih tepatnya ya tukar pengalaman saja. Pak Mansur kapan hari menelpon saya, alhamdulillah saya terima kasih di nopo saged saling silaturahim. Pak Gufron kalau menyatakan aku bukan misuh, kula ini nggak ada kiai yang senengane misuh. Konco misuh ini karena misuhnya itu dia menganalogikannya itu ini bahasa dak suk. Dak itu ninggalo sira suk ing perkara lho gitu. Jadi lak misuh itu ya misuh kaya wong misuh tenan itu, tapi bayangan dia itu ya amar makruf nyambi mungkar gitu. Kira-kira ngoten. Jadi pancet misuhan iki kiai kok pancet misuhan. Lho iki dak suk iki maknane dak tinggal sira suk ing perkara lho. Wah, iki nek misuh diilmoni ya. Bapak Ibu yang saya hormati, sebenarnya profesi kita ini sama. Hanya yang membedakan adalah mungkin adalah metodologinya dan peran serta hati kita di dalam mengajar dan belajar. Filsafat filosofi yang dianut oleh para pendahulu kami, para kiai, para guru-guru kami, para masyayikh kami, itu adalah sebenarnya sesuatu itu kalau dari hati pasti nyampe ke hati. Hanya begitu sebenarnya. Jadi sesuatu itu kalau dari hati pasti nyampe ke hati. Contoh kecil, wong niku lak mesem-meseme teko ati, sing diesemi niku ya krasa lak iki ada maksudnya bagaimana, kan? Itu karena keluarnya dari hati. Begitu juga di dalam hal-hal yang lain, itu kalau keluarnya dari hati pasti nyampe ke hati. Begitu jenengan menasehati murid, menasehati sesama profesi, menasehati siapa saja, atau memberikan contoh kepada siapa saja, kalau itu datangnya dari hati pasti nyampe ke hati. Kalau datangnya hanya
action tekon ini namung nggih penampilan niku nggih mungkin mereka niku punya kesimpulan lah kuwi golek virale kuwi apa pansus begitu itu ndak bisa karena di dalam kitab niku diterangkan bahwasanya jiwa seseorang itu, nyawa seseorang itu adalah dari hal yang sama hingga tarik menarik. Banyak orang menghadap ke sana kan. Diwasi wong kok mburine. Suwi. Kan sisi krasa aku koyo diwasi wong. Nggih. Ya, itu bukti kalau jiwa kita ini sebenarnya tarik menarik. Maka dalam hal itu diterjemahkan dari di dunia pesantren niku siji lak mulang wonge dawamul wudu mboten batal wudu mboten enten wong enten jarang banget wong ngaji nang pondok baik muridnya maupun pengajarnya itu kok batal itu jarang. Sebelum memulai pelajaran itu berdoa dulu, Fatihah dulu kepada guru-gurunya, kepada orang tua, kepada murid itu terus difatihai, terus diajarkan. Maka sampai hari ini sing nate mondok, apa yang dibicarakan oleh kiai, apa yang dibicarakan oleh pengajar itu pasti kelet neng kupinge murid-muridnya. Saya ini tahun 93 mondok pertama mondok, habis mondok saya ngaji. Di keterangan apa itu diomongnya orang itu Nabi itu nikahnya umur 25. Tak hadis nih Riyadhus Shalihin. Terus saya eling aku sesuk rabine kudu umur 20. Karena sunah Nabi yang tidak bisa dibaleni itu ya umur 20 ya. Nah gitu. Itu sampai kapanpun ya teringat. Ada keterangan apa lagi pas ngaji atau pas nyapu kelingan biyen Mbah Yai ini. Itu kelingan, bahkan sampai ada kiai itu cerita gitu. Mbah Yai ini kula ngaji sampai saat ini kula niki krungu ya. Kula enak-enak ngaji biyen Mbah Yai keterangannya begitu. Ini sangat diingat terus. Karena apa? Benar-benar cara mengajarnya itu dari hati. Ini yang membedakan denganku. Jadi ada ini. Terus bengine cek didongakno. Awane Tuhane mboten ndongane Allahumma rzuqni, tapi Allahumma rzuqna. Jadi bukan hanya mendoakan ya Allah rezeki kula, tapi rezekinya semuanya itu. Jadi sudah sampai di situ. Jadi niku yang membedakan sebenarnya hanya itu. Antaranya awake dhewe dan para pendahulu-pendahulu kita. Mengapa berbeda? Mengapa? Sakniki awak sekolah sakniki sing kelingan arek sekolah sakniki ini lak ditekoni hanya teman sebangkunya saja. Gurune sapa lali. Apa maneh sing diulangi apa mbae lali. Kecuali lek nyeleneh. Kayak Pak Guru sapa kae sing tukang maido. Lah malah kelingan iku, malah kelingan. Ala lugu-lugu ora kelingan niku ora kelingan. Nah, itu perbedaannya di situ. Makanya konsep itu harus diadopsi oleh kita sebagai pengajar. Karena awake dhewe niku butuh nanti menjadi suri tauladan karena sekarang ini sudah berubah dari mauidhah hasanah menjadi uswatun hasanah. Kita ini mauidhah hasanah ngomong aja.
ini sudah kurang menarik, kurang menyentuh. Tapi kalau uswatun hasanah ini semakin menarik. Enak wong pidato 3 jam utawa 3 dina 3 bengi nyeritane sedekah. Sampai semaput sing pidato. Kalau enak wong meneng ae tapi itu kan sedekah. Sedekahnya sekali saja. Itu mesti orang itu yang mengena di hati itu orang yang uswatun hasanah. Kula wau niki enten wong wedok tuwek dodok-dodok teng lampu merah. Minta-minta ngoten, tiyang minta-minta. Kula sukani yatra. Kula sukani yatra. Kula nyekel 50.000 kali 20.000. Ajeng kula sukani 20.000 mboten sida tak saiki wae 50.000. Ternyata kula toleh teng mriku niku wonge nggih sedekah nang wong. Lho, masyaallah aku. Lho wong iki wong minta gelem sedekah. Ini kan napa artinya mengingatkan bagaimana seorang sing ngoten niku iso ngomongi kiai. Kula niki kan kaget to. Ini kan berarti kan luar biasa. Jadi uswatun hasanah itu bisa memberi nasihat kepada orang yang di luar jangkauan. Jadi sedekah dalam yang ini. Mah, wong iki ya luar biasa. Berarti cara mendidik sing kayak begini ini sekarang yang lebih dicari, lebih efektif. Nah, terkait dengan itu maka kula niki ada dasar-dasar pengajaran teng Ihya niku bahwasanya orang itu terkait dengan nafsu. Orang itu terkait dengan nafsu. Lah nafsu niku semua orang punya. An-nafsu qabla riyadhah tasabbaha dzabatu khurunun. Nafsu itu sebelum diriyadhoi, sebelum digulawentai, sebelum ditirakati, sebelum diolahragakan, itu tasabbaha dzabatu khurunun. Seperti halnya dabbah niku tunggangan, khurunun niku negar. Kaya dene jaran sing larat, ora kena diomongi. Kendalekne kaya apa mboten kena lho jaran sing larat. Dan itu nafsunya siapa saja. Karena itu nafsu. An-nafsu qabla riyadhah tasabbaha dzabatu khurunun. Jadi makanya nyapo wong mbahe tukang tirakat, bapak tukang tirakat kok anake mulya. Ya karena nafsunya diriyadhoi. Nyapo murid kae kok dadi-dadi. Nyapo murid kae ning gurune kok hormatnya. Itu ya an-nafsu qabla riyadhah tasabbaha dzabatu khurunun. Jadi ketika jenengan ini kita ini gelem riyadhah, gelem duha, gelem tahajud, itu nanti pasti akan lain terhadap apa yang kita didik. Anake, putune, tanggane, murite, apalagi yang ada profesi kita ini koyok ngeten iki, maka mulai saat ini koyok ngoten-ngoten itu harus diteladani. Bukan hanya sebagai profesi pekerjaan, tapi ini adalah proses dari hati ke hati. Nah, berarti kayak begitu caranya. Nyapo kok beda antarane. Jenengan bayangin mboten sekolahane jenengan dipager koyok ngono, areke koyok ngono. Teng pondok iki ya ora dipager. Cara dipager lho areke koyok ngene nggih wong ditinggal ngali tidak anu. Tapi anaknya itu ya wajar-wajar seperti pada umumnya anak-anak itu. Tidak olahan arek lanang rumpul-rumpul akeh niku lak teng jaba lak yo wis ngedeni lho. Ning perapatan ning ndi ngoten. Nah, di pondok itu enggak. Karena proses itunya memang juga dipelajari. Teng mriki niki kuwabe saenake wong niku saya suruh tirakat. Nggih napa nggih ngrawat. Dia akhirnya kaya dadi biasa. Krana kuwabe.
Kuwabe ini maknanya sego jagung. Lanang wedok. Karena prosesnya proses itu. Dan yang lebih penting lagi niku ada proses sing dirose teng kitab niku al-mujahadah miftahul hidayah la miftahala siwa. Mujahadah bersungguh-sungguh nemen-nemen itu adalah pembukanya hidayah, pintu masuknya hidayah. La miftahalaha, tidak ada yang bisa membuka hidayah kecuali mujahadah. Ora nek sing kena digenyinggek hidayah kecuali mujahadah. Nah, al mujahadah miftahul hidayah la miftahalaha siwa. Jadi hidayah ini adalah hak prerogatifnya Allah. Ora enek, Pak. Mboten enten, Bu. Hidayah itu satu-satunya hak prerogatif Gusti Allah. Dan sing kena genyenggek niku namung mujahadah. Jadi ketika wong niku entuk hidayah, no akal kaya apa? Ya lemes wong. Mboten saged. Enek wong sugih kaya apa, metengkeleke kaya apa, lak kena hidayah iki selesai. Atau orang dalam tekanan yang luar biasa, ketika itu hidayah, dia kuat melakukannya. Jenengan sering mesti kelingan ceritane jeneng tukang adzan zaman Nabi Bilal, sahabat Bilal ya. Sahabat Bilal itu budak kulit hitam, budak. Kalau budak itu kemerdekaannya dibeli oleh tuannya, oleh pemiliknya. Oh, poae ini kok jari juragane. Lah, Bilal itu mendapat hidayah berupa masuk Islam. Juragane dari Islam. Akhirnya Bilal itu disuruh oleh juragane karena itu merasa haknya juragane, haknya pemiliknya, dilarang masuk Islam, harus keluar dari Islam. Bilal tetap berteguh kepada Islam. Akhirnya siksaan, cacian macam-macam, Bilal niku di-PP teng panasan berbulan-bulan. Mboten sehari dua hari, berbulan-bulan. Gak diwehi ngombe, gak diwehi mangan, itu berbulan-bulan. Terus. Tapi apa yang terjadi? Karena itu hidayah tetap kuat. Karena itu hidayah tetap kuat. Sampai sudah kabeh wong telongso nyawangi, tapi karena di situ hukumnya sudah begitu, tidak ada hak, mesti tidak ada hak mestinya. Akhirnya tetap mawon, akhirnya dibebaskan. Bilal itu tetap Islam. Terus keislamannya Bilal terus, padahal tekanannya kayak begitu. Akhirnya karena itu hidayah, ketika Kanjeng Nabi itu Isra Mi'raj teng swarga, Kanjeng Nabi itu krungu suara klotek. Kanjeng Nabi itu datang malaikat Jibril. Malaikat Jibril niki suarane apa? Niki suarane telompahe Bilal. Loh, Bilale jek urip. Telompahe wis ning swarga. Karena itu berhasil. Maka ketika hidayah itu ngeneki ning ngene wong, maka hidayah itu ketika turun kepada orang, sekolah gak jurusane megawe ya iso sukses. Iya, dadi jurusan apa? Teknik sipil. Megawe apa? Tani Lombok. Ya iso sukses. Orang itu kalau sampai aneh dapat hidayah itu sampai aneh. Menang. Aku apa megawe iki wis gak jurusan blas. Dilalang ku moro-moro enek wong ngejak kerja sama, enek wong modali. Utawa obah-obah niki berhasil. Nah, begitu. Lah cara mendapatkan hidayah itu krana niku hake Gusti Allah. Al-mujahadah miftahul hidayah la miftahalaha siwa.
Jadi apa? Ya ini usaha-usaha kita untuk itu, bagaimana kita bisa sukses dunia akhirat, bagaimana kita bisa anak-anak kita sukses dunia akhirat, anak didik kita sukses dunia akhirat, tetangga, keluarga, macam-macam itu. Ya kuncinya tentang begini. Maka dua hal itu yang dipakai oleh dunia pesantren dalam hal belajar mengajar. Niki kula niki namung sekedar sekedar tukar pengalaman cara mengajar mawon. Dan ini berlaku 24 jam. Awake dhewe niku menjadi ini ya 24 jam. Jadi tidak ada kok pagi ngajar terus mari ngono dhuwure ngasare maghrib isya bengine wae tahajude gak diitung mboten iki rangkaian ini rangkaian. Karena ini bagian dari tanggung jawab kita sebagai pendidik. Nah ini yang kula ceritakan. Yang kedua, ini masalah dunia mengajar. Ini masalah kula ini kan tadi tanggal di kemarin itu sebenarnya kula ini ora tahu kok kenapa berinisiatif memviralkan puncak ini bulan April. Kapan hari itu ada wartawan CTV berita kula teng Banyuwangi wis diliput ditekoni apa kok enek Ka'bah lho. Ya saya sampaikan saya ini haji kula ini tahun 2000 tahun 2000 kula ngaji Riyadhus Shalihin niku wau cerita Nabi nikahe umur 25. Maka sing gak kula terokne niku jangan Kanjeng Nabi niki rabi rondone niku mboten tak terokne. Tahun selawene umur selawene niku kula mbiyen mikir ngeten. Ya Allah, hebatnya wong ngaji niku yang ngaji sama yang sing maca kali sing diulang niku sama-sama membuka hatinya untuk menerima nasihat. Kula niki lak pengen rabi umur selawe, lak mboten saged rabi umur selawe, kula haji umur selawe. Lah niku kabeh kelaksanan. Hitung-hitungan rabi ora sida, kula daftar haji, ada mantun manasik ditawani kon rabi. Akhire yo haji yo rabi. Ngene. Jadi kurang 2 bulan rabi terus haji. Teng mriku niku kula kan pun ngaji takrib, niku kumpulane nggih dunia-dunia pesantren. Haji teng mriku niku saeneke wong niku njagakne kula karena dianggap saya ini orang pesantren. Teng mriku niku belas kula niki gak paham. Teng Mekah niku lho gak paham. Lha sampean tahu haji terus paham niku ya hebat wae. Kula niki gak paham belas. Iki sesuatu apa nyapo, apa piye ngene gak paham. Akhirnya buka referensi malih, oh ngene to sesuk, ngene tiang-tiang melok-melok. Terus sampai teng mriku terus kula mikir, ini kalau tidak ada sing padha kaya teng mriki niku mesti wong niku angel paham. Nggih, angel paham. Karena beda teng mriki kan sepi to. Ka'bahe 2 meter tengah lapangan gitu ya. Manasik niku lho. Teng mriki wonge jutaan. Iki bare piye ngurusi wong repot wong akeh niku repot. Wong jenengan mau tak ceritani yang sebenarnya. Niku mungkin mesti pengen haji malih. Pengine haji malih sing tau haji ini krana urung nglakoni sing koyo tak critani niki. Teng haji niku teng sekitaran Ka'bah mawon. Yang kedua, kepingin kula niki karena kula niki saking kangene kalih Mekah akhirnya bisa mewujudkan koyo ngeten. Jadi mboten duwe niat piye-piye gitu. Kula damel masjid, kula pengen damel masjid imanan waktu saban. Jadi napa masjid sing didasari keimanan dan ini niat baik ya. Mudah-mudahan diridhoi ngoten mawon. Wong masjid niku Baitullah. Wong niku tengere lak merasa niku Baitullah. Niku kudune lak mlebu masjid niku salat tahiyatul masjid. Hormat kepada masjid. Enek wong mlebu omahe wong mesti dodok-dodok. Enek wong mlebu omahe wong mesti salam-salam ya. Lak mlebu omahe wong gak dodok-dodok berarti omahe dhewe. Lha iki mlebu omahe Gusti Allah gak salat
tahiyatul masjid berarti yo rumangsane yo bangunan biasa. Nah, teng mriki niki ada caranya. Pertama tawaf. Mantun niku orang tawaf niku 7 kali. Bon biasa nih. Yang kedua setelah tawaf niku tiang niku sholat teng belakang makom Ibrahim. Makom Ibrahim itu. Nah, sholat di makom Ibrahim itu kesunatannya. Dan itu jarang dilakoni karo wong. Karena wongnya ya saya bingung di makom Ibrahim. Ini teng belakangnya itu fi maqami Ibrahim musalla. Nah, setelah niku Pak Jokowi niku nate salat teng jerone Ka'bah, nggih lho. Wong niku Ka'bah niku siyen ageng. Niki ukurane padha niki. Dhuwure padha, ambane padha, gedine padha niki gak simetris. Niki mlukerane niku nggih padha kali mriko gedine. Jarake antarane Hajar Aswad kalih makom Ibrahim itu nggih padha niku meterane teng mriku niku. Niku padha kabeh niki. Ah, teng mriki niki mantun niku tiyang niku lak kepengin salat teng jerone Ka'bah. Salat teng jerone Ka'bah kaya Pak Jokowi niku, kaya Pak Soeharto niku.